Le fileur. Souvent, cet ange, écrivain de confesse, de Orion du psychose des messes, restreint natif les maelstroms de ces sceaux, desquels j'écris, impiété filante, ô mainte horreur normée en telle Atlante, sigie d'éther, narcisses et vassaux. Lit de Procuste, œuvre aux milliards d'années, lors de beauté plus succincte qu'innée, la nue advient nitescente à mes pleurs, jusqu'à l'éclore en rayons de bel être. Le probe éclat dans le psaume apparaître, scelle Angélus de ses opales ampleurs. Le sort de l'ange évente mes blessures, dans les avals des matins de brûlure. Que reste-t-il de son premier destin, qui gît au ciel jusqu'en l'algide forme, et qui s'essuie en larmes, en gnose informe, tout flambonné aux fêtes du lointain. Je le réécris des combes infernales, par l'envol prompt de hordes sépulcrales, et je la couve avec l'alpha du cœur, que trace une âme aux jalons des célestes. Soit l'Éternel rouvre les eaux funestes, mue lacrymale de soierie au vainqueur, et l'ange oscille en la nuit spéculaire. À jamais fin, puisqu'azur à parfaire, qu'il a béni au corrège du heurt, artistement de parc confiné, son sort de lyre, estive des saignées, me paraît l'art tel qu'un gange s'y meurt. Il saille en tout, archange à qui l'honore, suit la vanille et sans reine sonore, spasme sélène en lequel il s'étend, en symphonie allée archangélique, je le salue au glas de veuf cantique, comme la croix vers l'esprit pur se tend. Je sens l'oubli de la chasuble infuse, dont je dépends jusqu'à ce qu'elle s'use. À l'encre almée en fanaux plus que ciel, par-dedans l'hymne aboli dans leurs pages, pleure, gnose, enfièvre assez de leur cépage, clamé là-haut de spasmes structurels. J'entrevois l'art de Gaïa sépulcrale, la rose castre une gorge vestale. L'ange, épris, fier par l'émeute à son sort, trame des sons de nuit et de clémence, ce cher complice en éole démence, relie l'un seul plus de stances consort. Ah, solitude au gré de ses yeux fauves, il n'est plus l'ordre en lice des alcôves, de sépultures et d'appels au lointain. Il gît, osmose en ses mille séquelles, l'exil mystique, écritoire et libelle, spasme d'être un, doublé diamantin. L'ange reflue en ce fond de bacchante, des peaux de tigre enseignent la descente de l'encre chue au dieu des légions. Gis jusque moi, mythe des aloades, l'oiseau de nuit contristé des aubades enfuit de fait les suivants alcyons. Le ciel s'en vient de pupilles fileuses, tel qu'il a nuit et de voiles cendreuses, le tout se tord, s'élucide et se lit comme grimoire aïeul des Hespérides. Sous-tange au vif, du berceau jusqu'aux rides, ce que l'art fait dès lors qu'il m'abolit. L'enfance a ceint les vénustés majeures, entre l'âge a pris les entrailles des heures, la mer fêtée en deuil continental, la fleur attique ointe au sacré des gnoses, les cieux en flash ombrés des amoroses, clamés dans l'être, aparté sépulcral. L'ange m'étreint, fraction de mainte âme, lis-je mes sangs ou cette chair infâme qui des enfers se choque en pieux damnés. Là-haut, l'œil croit, la multitude élue, d'où j'écris l'art tel qu'en glose absolue, croit l'oméga de dialecte inné. Puis il m'arbore, un ciel rouvre des nimbes, les bleuités, les obscurcissants limbes, vêtent la une et vers toute beauté, se tend l'affront des amours langagières. L'encre écarquille et comme magistère les infinis au gré de primauté. Je lis des lieux de temples et de naïades, combles d'amènes, des gorges de dryades, des vœux en fil d'arcales se pendre au ciel, la lésion des opales brisées, une île absconce aux fileuses croisées, et ce fléau dans l'alpha du micelle.
Ce tout symbole, en cet envol paterne, s'approfondit au néant qu'il décerne, et l'innommé de mon être se fond vers l'encre ignée et grêlées aux sentences. La phrase est fuite, elle se scinde en stances pour advenir où l'œil renaît fécond. Vers liminaux, si belle incantatrice, la lyre y règne en fièvre expiatrice. Un sens voilé d'apostilles et de cieux en tisserant des blessantes agates, des Christs fortuits de rouille et de stigmates, et puis l'amène qui s'étreint, spécieux. Je cherche un monde, une entité d'exode, comme l'ophir en appel du rhapsode, où pressentir toutes altérités. Tel faire alors, comme air philosophal, l'esprit à l'art, la femme à la vestale, l'ubris le dieu, les glèbes, les cités. Que trouves-tu? Tes forces hyaline, ton sort intact quant au glas des bruines, l'encre reteinte aux mains closes du ciel, que des alphas bénissent dans leur gorge, ta vénusté comme dernière forge, ou drosselard du cœur sacramentel. Et qu'entends-tu? Des psaumes authentiques, des pleurs plus hauts que les plus purs cantiques, qui viennent hors de mon larmier transir. Les feux du mythe exaucent leurs missives, la voix aqueuse estampe mes dérives au confluent des monts jusqu'à l'Ophir. Quel est ton rêve? Une ode tout astrale, avec de l'encre, orbe de bacchanale, plus haut mon art. La révération d'îles et de Styx et de gnoses ordaliques qui me messiaient, sépulture idyllique, mais qui jamais ne fit l'assertion. Tout te conjure, ô mémoire savante, oblong l'abysse où je crois voir la menthe. Je m'en linceule au jour faste d'encens. Je veuve un art, le nimbe m'en nuage. La main m'invente une histoire où l'adage se pense à l'âge où gisent d'autres sens. Car Mnémosyne est au tombeau de l'aube, mais qui toujours s'élucide et se robe, qui scie un jour et tempête la nuit, à mes vœux ceints de quelque amour profane, que l'on réécrit dans la mène qui se fane, par qui de droit vers l'art qui la bonit. Iridescent, le funeste sépèle, il sarcle un temps l'ombre à l'autre plus belle, la symbiose, où comme des coraux un des bijoux innés qui se resserre, l'esprit fait un, chair et soleil s'empierre, vers les Édens tel laminoir lustreau. Et ton destin? Des gisements d'opale, de stances ailées de mots, horde idéale dans le pays des Delphes innommés, pareil aux lacs imagés basaltiques, des contreforts de pages allégoriques et l'au-delà de jaspe arrimé. Mourir 1000 ans, provoquer l'apogée, ressusciter, jaillir de l'hypogée, en strass couleur d'oracle, et m'exiler, savoir que l'être est l'exact armistice d'un idéal hors du deuil qui s'immisce, en ce couplet quelle âme de joaillier. Pire, enfin vivre, infernal gageur, comme Sisyphe au flux de ce demeure, m'adonisé tel que comme un soleil, qui s'alanguit au summum des morales, en apparat des primautés tribales, et que l'on danse au pouvoir de l'éveil. Et ta croyance? Une improbable offrande close à moi-même, une aube révérende, plus que la croix, champs équinoxiaux, plus qu'une obole en liesse des peines, seul l'art doublé par l'ordre des déveines, le large au cœur suit l'onde des vaisseaux. Et ton labeur? Bribe comme épousée, la juste eau en soif de la rosée, le sens sous l'or de 1000 vétustés, et le solstice usité dans mon spasme, par la douleur de fécond cataplasme, sans vouloir naître en danse primauté. C'est lors que j'aime un enfer de dictame, consolatoire, aigri, fier de ses flammes. Ces diables-là, tous ces chocs d'aparté, deviendront l'or des complaintes sélènes. Seule rapte saillie de mes heures sereines, à les trahir de mots d'atrocité. Encore l'amour? Clos d'Ève sépulcrale, à la nommer la nuit et de Vestale. Je m'en souviens à mes 1000 ans d'hiver. Vermeil croix sombre à l'ubris de ma verve, sublimité de tout ce qui réserve le plus bel art de ce plus bel enfer.
La muse au ciel, fileuse où sont mes rêves, dont le revif est d'oracles et sans trêve, il lègue mûrs les amours à Babel, par-dedans l'art dans la psyché du node, gît l'homme orné de l'éveil d'un rhapsode, qui s'adjoint d'affre au sacrificiel. L'amour, un signe égérie au céleste, un neutre hiver de révolte sans lest, que Jean linceul ainsi que toute chair. Le chant du cygne est dans l'œuvre une aubade. Las oraison, tout fin et tout s'extrade en récital rouillé de l'âge offert. Et ton tourment, de lignes ponctuelles à la folie, offrande que j'en fielle, sein de métaux ni tessant de soleil, puisque de Dieu je suis serre de mirage, telle la chair ignoble ou sans visage, à me louer d'un chaste amour vermeil. Ascension, poète des Célènes, enlincelé de voussures hélènes, enfant du vide, aïeul empli d'azur, ablution des messes épicènes, l'âme en sceau, souscrite cantilène, lettre que crypte en lice le chant pur. Glyphe saillant des lèvres virginales, à ces halos fins d'Édénique râle, le port recule. Il veut fleurir l'amène pour me louer ses unes trismégistes. Il veut douer des bancs allégoristes de son parloir qui suit l'art de l'Éden. Fuis, appareil, ô pressantes ténèbres, mourir sans croix, nul autre célèbre. Le port spectral ne vène plus que l'art, et l'angélus s'exile dans la plaine pour ne laisser qu'un écho qui m'emmène dans le remords d'impossible départ. L'encre abyssale, un soleil t'en revêche, et l'horizon comme l'éternel prêche. Mon cœur de chaste en mêle ses pourpeurs. Enfin seul, seul, tel le fantôme apatride, ne cherchant plus dans son éphéméride le jour des morts et des vives clameurs. Demeurer seul, dans mes insuffisances, plus sain, le peux-je ? Électre en déhiscence, jusqu'où dessille un fantasme la mort, le hyalin de l'encre esquisse une hante, même l'extase où l'alpha s'y sustente, comme laver des bontés vers le tort. Au puits de sang, les danses ordaliques, plus qu'un être seul de veines basaltiques, je le prétends, ce cœur pour m'y tarir, fleuve mystique aux ondes de cascade, en proie au corps suprême d'Algarade. Des voix de fer, m'évinçant en martyr. Voyons, tel versin d'aucune liesse, sans qu'il soit apte à la moindre richesse, martyrisons son sens de vitriol, abstru comme ambre au fait de son buvable, mais qui se feint en odes introuvables, au gré de vœux normés d'ignare alcool. Persécutons son être fier de peste, mais laissons-lui l'art d'Angor comme l'Est, pour qu'il se tue en se croyant princier, à son symbole, à pic de sa confesse. Touchons l'humain et non son art de messe, qu'aspire un vide au détour d'un larmier. La tyrannie, ai-je l'âme si laide? Est-elle en proie aux dictates de la haide qui toujours vêt sa chair de lésion? Celles-là sont des fantasmes en bribes. Celles-ci sont prêtes à naître au scribe, page après page, en arable raison. Bohémien des rives sépulcrales, je fête une ère empriée au moral, car tout se raye et tout se ligne étreint. Le mot en aulne, une fièvre profane, la glèbe en or, le soleil comme organe, mêlant la nuit à la chair qui l'épreint. Orfèvre du glas, dissident de la vie, qu'importe, au nom de l'opulente envie. Mon sens n'est vrai qu'en dédale esquilleux, prompt à l'exil, récital de silence, qui gravit pur une nuit de licence, en être aïeul de l'ophir d'aucun dieu. Éline nommée, la science éthylique, une naïade à ce Gange édénique, une rosée à Vénus qui prend chair dans la parole en joaillerie astrale. Un temps de l'ode au tournant qui égale, dans l'infini probe et pur de la mer. Et des appels, nadirs de toute île, en instruments d'aconite et d'eschyle. Et puis l'extase, opium échu d'art, comme tombeau ferlant aérienne, l'âme au tréfonds jusqu'à ce qu'elle vienne, où croît son deuil comme son nouveau départ. Et ce métal céleste, ambre eurythmie,
et des halos de fées et l'alchimie qu'arc-en-cielise un symbole normé. Par tel sens flou de beauté mescaline, une hauteur des orgues abyssines se couvrir d'or au soleil innommé. Et plus qu'un gouffre, une aura de pleine âme, et plus qu'un temple, un enfer de dictame, m'extasier au salut d'être encore le constelleur de ces luttes écloses. L'astre tarit le cœur des amoureuses, quand le réel n'est guère mirador. Il gît dans l'air où tout quintessencie la vérité, tel artiste en messie. Ce qui descend monte au gré des amènes. Le cœur advient, s'architecture érèbe, à la clarté démantèle la glèbe, premier tourment des cœurs gisant d'Éden. Et ton principe ? Une indicible extase qui prend tout l'être en clameur métastase, un songe amant, chef-d'œuvre dévoilé par dialecte épris d'omniscience, un art d'azur comme bleu de silence, ombre et lueur vers l'éternelle allée. La pourpre, innée au cœur des Thébaïdes, qui se réécrit en noirceurs apatrides, une légende angélique du sang, par-delà lente où se croisent les larmes, comme saillies où déposer les armes, celle du cœur qui se sourde en rang. Et puis, l'époque en harmonie infuse, carnation d'une aubade diffuse, la paix, l'azur qu'exhale savamment l'être doublé d'un rayon de cithère et qui s'honore aux brumes de sa terre, à suivre l'art comme on suit l'astre amant. Et tes couleurs, esquisses enfantines, des fjords d'ailleurs par teintes absintines, un confluent de soie et de glaïeul, long et liant au vocable disé, une magie en cœur fleur de lysée, au récital saint d'un être qu'aïeul. Un rouge pâle, amour qui sent linceul, gris des allées, mémoires qui se veulent, d'un glyphe aux nuits pour mêler leur alcool, dans ce détour que l'on nomme souffrance. Et des mots noirs, noirs abysses en fragrance, prêtant la lyre à leur haptique en vol. Tu réécris l'âme ? Improbable vertige ? En 1000 ans, vois l'encre que tu m'infliges, vois, tel un fleuve infini de sillons, comme on me lit lassé de métaphores, comme est pur l'art striant des sémaphores, d'hymnes par fjord funéral de haillons. Lis, puisqu'enfin l'âge est sursis des peines, comme un azur s'égaille à ses déveines, l'âme plutôt que la chair du martyr, l'exil si haut, la révolte d'apôtres sans croix de messe, un armistice nôtre, en lice d'encre au gré de s'y meurtrir. Alors, fuyons, fuis, devance ton encre et réécris-toi de soleil, lève l'encre, pareil, plus haut, exaucé par 100 monts, te meurtrir seul en lyre empyréenne, ton âme hors de lente aérienne, pêcher la page, étreint-la de sermons. Je suis presque ange aux ténèbres chrétiennes, toi seul me lis par les psychoses tiennes, ne m'invoquez qu'au dédale des mots, tant toi, séide, angélique chimère, où fuis l'âme en aurores amères, perdition au gré de plus purs mots. Laisse-moi fuir, archange qu'ingénie l'illusion fileuse à l'harmonie, pour me nommer, inadmissible néant, fuir sans la lire, enlinceler la page, où l'infini semble le vieil adage de mon silence, erratique et béant.